ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بعد العياذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bann frer, bann ser, Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, li finn perfeksionn Lislam ki ti vinn lor later atraver prezans de Adam alayhi salam, sou noubouwat de Rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. E mo demann tou bann zenn pou ekout khoutba semenn pase, kot Allah subhanahu wa ta'ala finn desann al-Islam, pran depi Adam alayhi salam, e li'nn perfeksione sou risalat, noubouwat de Rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, لقوله تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Nou, nou ena enn din ki'nn konplete, bann faraz inn konplete, bann haram inn konplete, e bann nouvo sitiasion ki aparet dan nou lavi, de nos jours, ena bann baz dan sharia ki donn bann oulama prinsip pou donn enn regleman lor enn nouvo sitiasion. Me baz al-Islam inn perfeksione, e Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, li finn desann sa ayat Koran, اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Din perfeksione. Lislam, se pa rit reliziez, se pa le rit reliziez, fer namaz, fer kourbani, non. Lislam, se nizamu haya. Lislam, se enn mod de vi perfeksione par Allah subhanahu wa ta'ala, ansegne par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E first implementation, premie inplemantasion de sa Lislam parfe la, se lor bann Arab. E kan bann Arab inn pran Lislam kom zot mod de vi, رضي الله عنهم ورضوا عنه, Allah inn satisfe avek zot. Alor, nou dan 2024, 2050, 2100, 3000, 5000, konbien tan ki Allah inn ekrir pou ena dounia, Lislam parfe, e toultan li pou kapav, li pou akomode dapre le nivo sitiasion ki pou paret dan lavi. Parmi sa, dan sa sistem parfe la, ena enn sistem de lager, ena enn sistem militer, ena enn sistem kot defann nou oummat oubien atake, atake osi. Ena enn nizam, ena enn nizam hujumi, seki nou apel jihad al-hujum, setadir ki, parey kouma letan demann Lamerik kifer to ti rant dan Lirak dan 2003, li pou dir pou vinn inplemant demokrasi. E li pas sa dan l'ONU e li gagn approval de tou bann pei ki manm dan l'ONU. parski li pe al inplimant demokrasi. Setadir, sete enn atak ofansiv ki Lamerik inn fer avek sipor, ekout bien, avek sipor anonse de bann pei arab oubien non anonse de bann pei arab. Avek enn sipor anonse, ena pei inn anonse, mo pe partisip dan sa batay pou tir Saddam Hussein la, ena pei inn dir non, nou pa pe partisipe ofisielman, selman alinteryer lor so bann baz militer, avion pe sorti pe atak Irak. Sa sete enn latak ofansiv. Dan Lislam, nou ena latak ofansiv. Answit, ena latak defansiv. Sa de form de batay ki existe dan Lislam, se enn batay ofansiv e enn batay defansiv. Kan mo pe dir jihad, mo pe mean jihad ofansiv e jihad defansiv, me nou explikasion, nou pou sirtou konsantre lor jihad defansiv. Allah subhanahu wa ta'ala donn lord dan Koran, o twa mu'min. Parey kouma dir, ya ayyuhalladhina amanu, kutiba alaykumus siyam. Roza obligatwar lor twa. Mo fer twa kone ena ankor enn ayat Koran. Si syllabus dan pei arab pe sanze, sanz syllabus, ouver YouTube, ouver asosiasion, si mo pa tronpe, RAN, dan zot inplimantasion de sanz syllabus dan pei arab, dan kongre, apel le responsab, le responsab vini, kot to'nn arive dan sanz syllabus? Lerla, le responsab pou sanz syllabus dan pei arab, li dir nou'nn ariv la, la, la. Parmi bann sanzman ki bizin amene dan konsepsion de nou bann zanfan, se tir jihad dan liv. Oubien si pa resi tir li, parski si mo tir li dan liv, li res prezan dan Koran. Alor ki mo fer? Mo sanz lakonpreansion de jihad, mo fer jihad defansiv vinn parey kouma jihad ofansiv, pou mo dir dimoun, si nou pena enn lotorite islamik, napena jihad ofansiv, li fer defansiv vinn parey kouma ofansiv. Li aplik le regleman de jihad ofansiv lor defansiv pou li fer ibtal al-jihad, pou li obsolet sa sistem ki finn institie par Rabbul Alamin, jihad fi sabilillah. Allah dir dan soura Saf, ya ayyuhalladhina amanu, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. O bann ki ena iman. Ena 80 fwa apepre Allah inn koz avek twa dan Koran. Ya ayyuhalladhina amanu, mo pa konn sif la exakteman, me plizier plas dan Koran. Allah dir, ya ayyuhalladhina amanu. Answit, li dir, hal adullukum, at-tashwiq. Allah, so fason li prezant sa ayat Koran la, li fer tashwiq, vedir, li donn ou lanvi pou reponn sa lapel la. Hal adullukum ala tijaratin. Eski mo montre zot enn biznes? Li servi enn mo biznes, parski to konpran biznes. Li pa servi enn mo ki to pa konpran. To pa kapav dir to pa konpran. Le Koran, li adres nou avek bann wordings, bann fraz, bann statement, pa tou ayat Koran, me sa ayat Koran ki li pe adres avek lamas zeneral, li koz enn langaz ki lamas zeneral konpran. Ena ayat Koran zis alim ki pou explik nou. Ena ayat Koran Rasoul sallallahu alayhi wa sallam explik nou. Ena ayat Koran zis Allah kone. Me ena mazorite parti ayat Koran, li adres lakominote, li adres le mizilman e osi le non-mizilman. Samem adres ki Koran adres bann non-mizilman, toulezour zot pe rant dan din. Toulezour li pe rant dan din, toulezour. Mon per pe rant dan din, paster pe rant dan din. O moman, sertin pei mizilman, li pe detas li, li pe dekouzu, kouzu vedir koutir, mo pa kone si pa dekouzu existe, li pe dekoutir sa lislam la, de zour an zour. Dan Lerop, dan Lamerik, dan Laswed, dimoun pe rant dan din toulezour. Dimoun pe rant dan din. Allah inn fini dir sa realite la dan Koran, ya ayyuhalladhina amanu, man yartadda minkum an dinihi. Selwi ki detourn li depi so din. Selwi ki kit din. Zame lislam pou vinn feb. Zame. E zame. Ziska qiyama, lislam pa pou vinn feb. Allah inn dir, twa to kit din mousalman, la mo ena enn ka, 65 an, bay la pe dir ena ayat Koran, ena satanik, ayat satanik dan Koran. Mo pe dir sa ka la, mousalman. Ne mousalman, grandi mousalman, marye mousalman, tifi mousalman, zenn mousalman, ti zanfan mousalman. Li pe dir dan Koran ena ayat satanik. Kan enn mousalman, oubien bann mousalman, oubien bann pei mousalman, zot anvi kit lislam, tansion zot panse lislam pou vinn feb. Rabbul Alamin inn reponn sa realite la dan Koran, dan soura Maida. Ya ayyuhalladhina amanu, o bann ki ena iman. Man yartadda minkum, selwi ki detourn li depi so din, selwi ki kit din. Ya'ti Allahu biqawmin yuhibbuhum wa yuhibbunah. Allah fer enn kominote vini ki kontan Allah e Allah kontan zot. Allah pa bizin nou. Nou, nou bizin Allah. Lislam pa bizin nou pou li port viktwar. To anvi rant dan parti Netanyahu, par defann Netanyahu, par atak le parti opoze, enn lager ant Mousalman avek Yahoud. Bann Mousalman pe pran par kote Yahoud. To pe atak kote Mousalman, ninport ki akida ki ena sa ler la. Ninport ki jamaat ki ete sa ler la. Fatwa kler. Fatwa kler, Sheikh Albani rahmatullah alayh, Sheikh Abdul Karim Al-Khudair dan Larabi. Zot tou inn dir kan lager ant Mousalman avek Yahoud, to bizin pran par Mousalman. To bizin pran kote Mousalman, sinon dan ki kote to ete? To res trankil, shaytanun akhras, to enn shaytan. E to koz pou Netanyahu, pli grav. Alor, inkrwayab sa dunia la, bann frer, bann ser, inkrwayab. Ekout bien. Mo anserkle Gaza. Mo anpes munision rantre dan Gaza. Mo anpes manze rantre dan Gaza. E o moman mo pe fer sa, mo pe supply Yahoud. Mo pe koz pei arab e mizilman avwazinan, mem Latirki. Anmemtan ki mo frer li pe sibir sa latak la, par isi mwa, mo ferm laport, mo ferm le bordir, mo ferm teritwar, mo kontign supply Yahoud. Letan sa bann dimoun la, zot gagn led avek Shia, ki nou tou kone Shia so akida ki ete, sa ler la se lennmi Allah. Sa ler ki sa bann Mousalman dan Gaza la, zot pe sibir lamor, e bann pei mizilman pe fer konpetision pou rekonet Izrael, e sirtou rekonet Izrael an efasan Palestinn lor map, 23 septam 2023, dan l'ONU. Rekonet Izrael, anmemtan ki Izrael pe promet pou efas Palestinn lor map. Bann pei arab, mem apre sa anons le 23 septam dan l'ONU, zot kontigne persiste dan regle zot relasion avek Izrael. Letan zot pe fer sa, letan sa bann Gaza la pran sipor avek Hezbollah de Liban, Shia, Hezbollah de l'Irak, Shia, Houthi de Yemen, Shia, Iran de Shia, kan sa bann dimoun ki zot ena zot hidden agenda, me dan sa moman ki mo pe mor san manze, se bann la ki vinn siport mwa, nou dir bann la pe pran bann akida pa bon kouma alie. Ah bon? Depi kan Lamerik so akida ti bon li? Allahu Akbar. Ma lakum kayfa tahkumun? Kouma zot port zot zizman? Nou dir ki Gaza, apre seki mo explik zot so sitiasion sere, li'nn bizin pran Shia kom so sipor, be twa, to pa pran Lamerik kom to sipor? Twa, to bann sef de to pei vinn an piblik, dir nou pli gran lalie se Lamerik. Be Lamerik dir Allah ena garson. E Koran dir, "Yatafattarna minh, wa tanshaqqu al-ardu, wa takhirru al-jibalu hadda." Allah pe dir, subhanahu wa ta'ala, ki sa bann ki dir Allah ena garson, lesiel ti pou desire, montagn ti pou vinn lapousier, later ti pou ouver, selman to pran li kouma alie, so akida bon li. Kan Shia so akida pa bon, eski Lamerik so akida bon li? Allah subhanahu wa ta'ala, dan Koran, li'nn met tou sa la kler. Se pou sa ki li adres avek afrad al-umma, o ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li pa dir, o bann ki an lotorite. Li dir, "Ya ayyuhalladhina amanu, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim." Eski mo montre zot enn komers, kan zot fer sa komers la, tunjikum min adhabin alim, Allah pou protez zot kont enn pinision douloure. Ki sa, ya Allah? Ki sa aksion to pe demann nou pou fer, pou to protez nou kont enn douler, enn pinision douloure? Tu'minuna billah, to amenn iman lor Allah, wa rasulihi, lor so Rasoul, wa tujahiduna fi sabilillah, e to lager dan fi sabilillah. Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn met jihad. Mo pe koz sirtou jihad defansiv isi, kom enn mwayin pou protez lakominote kan ena bann invazion, bann invader, bann kolon vinn pou kokin nou later. Allah subhanahu wa ta'ala, answit li elev le kran dan donn sa lord de lager, sirtou kan lezennmi pe rant dan nou later, pena okenn kondision. Imam Nawawi, li finn raport ijma, konsansis de tou bann mizilman, Kan lennmi Allah rant lor nou later, nou bizin defann, nou for, nou feb, nou pa konn lager, misie, madam, zanfan, feb, malad, tou dimoun fard ain lor sa later ki ena invazion lor la pou nou defann li, e sa siporte par bann rezolision dan Nasion Zini, e si zame sa bann ashabul ard, bann ki lor sa later la, pa pe kapav defann, li pou vinn obligatwar lor bann ki dan lantouraz, answit alantouraz, answit pli lwin, ziska li vinn faraz lor oummat an antie pou al defann later de bann mousalman. Sa ijma sa, pena diverzans lor la. Se pou sa ki mo dir zot, sa konpreansion, kan lennmi pran nou later, nou melanze avek lager ofansiv, parski lager ofansiv, so kondision, enn lot kondision ase sever, pou nou rant dan enn lager ofansiv, li demann enn leta, li demann enn sef, li demann enn politik, li demann zeopolitik, e li demann osi sitiasion, lanvironnman pou nou deklar enn lager ofansiv. Me kan il s'agit de jihad defansiv, kouma mo dir zot, Imam Nawawi, li finn raport ijma, konsansis, ki li obligatwar lor misie, lor madam, lor zanfan. Answit, si bann la pa pe kapav repous lennmi, li vinn lor lepei avwazinan. E si bann la pa pe kapav, finalman, li vinn fard ain, faraz lor oummat an antie pou defann. Allah subhanahu wa ta'ala, se li ki konn natir insan. Li sanz langaz dan prezant sa lord la. Li dir, ya Surat Tawbah, ya ayyuhalladhina amanu. Get lord la kouma sanze. O bann ki ena iman. Ma lakum, ki ariv zot? Idha qila lakum infiru fi sabilillahi ithaqaltum ila al-ard. Allah dir, o bann ki ena iman, ma lakum. Allah dir, ma lakum, ki ariv zot? Idha qila lakum infiru fi sabilillah. Kan dir zot sorti dan fi sabilillah. Ithaqaltum ila al-ard, lipie inn kole lor later. Araditum bil hayati dunya min al-akhirah. Eski zot satisfe avek lavi dan dunya, dan plas akhira? Fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil. Kouma zot pou kapav konpar seki ena kot Allah e seki ena dan dunya? Allah subhanahu wa ta'ala, dan Koran, li donn nou inpe lexanp de bann exkiz ki bann mousalman pou tire, oubien bann munafiqin pou tire, pou pa partisip dan lager. Inkrwayab. Par exanp, Allah dir dan Surat Tawbah, "Wa sayahlifuna billahi law istata'na la kharajna ma'akum." Ki zot dir? Zot fer serman lor nom Allah. To kone, bay, mo ti pou anvi sorti, mwa, mo pe anvi vini. Selman nou pa pe kapav sorti. Nou bloke. Nou biznes inn blok nou. Nou zanfan inn blok nou. Nou larzan inn blok nou. Nou dibien inn blok nou, nou pa pe kapav sorti. Enn exkiz ki fer bann dimoun pa sorti dan fi sabilillahi subhanahu wa ta'ala. Dan Soura Ali Imran, "Wa ma asabakum yawma altaqal jam'ani fa bi idhnillahi wa liya'lamal mu'minin wa liya'lamal ladhina nafaqu." Allah subhanahu wa ta'ala pe explik lager Uhud dan Koran. E lager Uhud, kouma mo explike dan mo bann explikasion lor Palestinn, lager Uhud, se konsekans de lager Badr. E lager Badr, se te enn batay pou rekiper le bien vole. Lager Badr, se te enn batay pou rekiper le zobze, le bien vole par Quraysh Makka pou bann krwayan ki ti dan Makka. Lager Badr, se te enn batay pou rekiper le bien vole de mizilman. Lager Uhud, se te enn konsekans de viktwar de bann mousalman dan Badr, gagn lager Uhud. Mo dimann mwa, si nou ti ena zournalis sa lepok la, kouma zot ti pou prezant sa dan lagazet? Kouma zot ti pou prezant sa lor Facebook? Oubien kouma zot ti pou prezant sa lor zot mimbar? Oubien dan zot liniversite? Zot ti pou dir profet, wal iyadhu billah, inn al rod problem dan Badr, ala Uhud, bann la inn koriz nou. Zot trouv resanblans? Zot pe konpran ki mo pe dir? Uhud, se konsekans de Badr. Savedir sa rakle ki Quraysh Makka inn gagn dan Badr, li vinn tir revans dan Uhud. Savedir, eski leprofet inn rod lamerdman? Wal iyadhu billah. Eski leprofet? Non. Non, se enn faraz pou nou rekiper nou dibien vole. Se enn faraz pou rekiper nou later vole. Se enn faraz pou rekiper nou kiltivasion vole. E se enn faraz pou defann loner nou fami. Se enn faraz pou defann disan nou fami. Se enn faraz pou defann nou dibien. Alor Allah dir dan soura Ali Imran, ki li dir, li dir, "وما أصابكم يوم التقى الجمعان." Seki tous zot zour Uhud, sete enn tes de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala, pou li diviz insan an de parti, enn kote bann mu'min, enn kote bann munafiqin. "وليعلم الله الذين نافقوا وقيل لهم," dir zot, "تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا." Vini nou lager dan fi sabilillah, e nou defann nou larzan, nou loner, nou disan, nou din. Bann la ki dir, "لو نعلم قتالا لاتبعناكم." Si nou ti konn lager, nou ti pou partisip ar zot. Alor, nou pa pou kapav partisip ar zot, parski nou pa konn lager. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura Tawba, "فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر." Trwaziem exkiz, ena boukou exkiz dan Koran ki bann munafiqin, oubien kelkefwa, kan bann krwayan osi inn gagn anbete, zot inn servi kom exkiz pou pa partisip dan lager avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Enn trwaziem exkiz, mo dir zot, "لا تنفروا في الحر." Fer tro so, nou pa kapav sorti dan fi sabilillahi subhanahu wa ta'ala. Allah dir, "قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون." Allah dir, dir zot ki saler Jahannam li boukou pli so. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه كان غفارا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Lislam inn perfeksione. Sa perfeksion Lislam la, se pa pou met dan vitrinn, pou nou santi nou onore. Non, se pou to pran sa Lislam la, to met an pratik, pou to realiz to maksad dan dounia. Twa mizilman, ekout khotba semenn pase, mo dir zot. To pa parey avek enn non-mizilman. Twa, to enn dimoun ki to'nn amenn iman. To enn dimoun ki Allah onor twa dan Koran. "لزوال الدنيا أهون على الله من قتل امرئ مسلم." Mo montre twa to valer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir dan Sahih Muslim ki enn mizilman, li et tie inzisteman, li pli feb dan konsiderasion Allah ki antie dounia fana. Sa to valer ki Allah inn donn twa. Sa valer ki Allah inn donn twa akoz to'nn dir la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kan mo pe dir zot Lislam inn perfeksione, non pa pou al fer vantardiz, non, pou nou servi sa Lislam la e nou realiz nou maksad dan dounia. To ena enn maksad dan dounia, twa. To pa kouma Elon Musk, avek tou sa larzan ki li fini gagne la, li pe ankor rode kifer Allah inn kre nou. Nou, mousalman, non, dan nou Koran, inn dir nou kifer Allah inn kre nou. Alor, kan Allah inn perfeksionn Lislam, pou to realiz to maksad dan dounia. E sa, khotba Al-Wadi, "قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين." Samem to maksad. To namaz, to kourbani, to sadaqa, e to lavi, e to lamor, li zis pou Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu, e non pa pou personn. Kan to realiz sa explikasion ki Allah inn mete dan soura An'am, ki enn tafsir de "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون", Allah pa finn kre twa exsepte pou to etabli ibadat, soura An'am definir sa ibadat la kan li dir, "إن صلاتي," mo lavi, mo salat, "ونسكي," mo kourbani, mo oumra, mo hajj, "ومحياي," mo lavi, "ومماتي," mo lamor, "لله رب العالمين." Kan Allah inn met jihad, enn sistem dan Lislam, "إلا إحدى الحسنيين." Ena de rezilta. Swa to port viktwar, to repous lennmi, oubien to shahid fi sabilillah. Koran inn fini dir, "قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين." Zot pe gagn traka. Get lafami de Haniya. Bann la pe remersie Allah ki Allah subhanahu wa ta'ala, e tou bann shahid dan Gaza. Mo pe koz seki de nos jours, seki zot kapav witness. Seki nou pe kapav witness, ki lafami de bann shahid, zot remersie Allah subhanahu wa ta'ala toultan, ki Allah inn swazir zot fami pou shahid. Parski kifer Koran inn fer tarbiya. Koran inn donn laformasion. "قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين." Ena de rezilta, swa nou tir lennmi, nou regagn nou later, swa nou shahid fi sabilillahi azza wa jal. Allah dir dan soura At-Tawba, "إن الله اشترى." Sa dimoun ki sorti dan fi sabilillah, Allah inn fer komers avek li, bann frer, inn fer komers. Mo redir, servi enn mo ki to konpran. Servi enn langaz ki to konpran. To konpran lakomers, parski to bizin aste. Mem to pa enn biznesmenn, me to bizin aste. To enn klian. To enn selwi ki aste. To enn purchaser. To kone ki vedir aste, peye. Allah servi sa langaz dan Surah Tawbah. Li dir, "Inna Allaha ashtara." Allah inn aste, "minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah." Allah inn fer enn lavant, inn fer enn asa avek bann krwayan, li aste avek zot, zot nafs e zot larzan, li donn zot an retour kom prodwi Jannatul Firdaus al-A'la. E sa, Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, explike, "Yuqatiluna fi sabilillah." Zot lager dan fi sabilillah. "Fayaqtuluna wa yuqtalun." Zot tue e zot gagn tue. "Wa'dan alayhi haqqa." Allah so promes li vre. "Fit Tawrah, wal Injil, wal Qur'an." Parski Lislam kontigne. Pran depi Adam ziska aster la, avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so veni. Alor, dan Qur'an, ena sa promes la, ena sa lavant la. Dan Tawrah, ena sa lavant la. E dan Injil, ena sa lavant la. Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, li dir dan Surah Al-Ahzab, li dekrir bann dimoun, bann zom ki retenir zot kontra avek Allah, pou zot sorti dan fi sabilillah, pou zot respekte bann limit Allah dan zot lavi e dan zot jihad, kan Allah dir dan Surah Al-Ahzab, "Minal mu'minin", parmi bann mu'minin, "rijalun", parmi bann krwayan, ena bann rijal, bann zom dan nou langaz kreol, bann vre zom, "sadaqu ma ahadullah alayh", zot tini ferm lor kontra ki zot inn fer avek Allah. "Faminhum man qada nahbah", ena parmi zot, zot mor dan fi sabilillah, zot shahid, zot al kot Allah. "Wa minhum man yantazir", ena bann lezot ki pe atann pou shahid dan fi sabilillah. Mo pa dir fi sabil mafia, enn affidavit fek sorti. Ala bann zenn pran prekosion. Enn affidavit inn sorti. Dan sa affidavit la, seki konsern lakominote mizilmann, seki ena bann non inn mansione ladan, e mo per ki sertin bann mizilman, sertin bann zenn, ki bann krwayan, e zot inn aksepte vann zot lavi dan sime Allah, zot inn et manipile par sertin mafia pou zot fer sertin aksion e finalman lakominote kapav sibir. Nou bizin pran prekosion. Kan mo pe dir jihad fi sabilillah, mo pa pe dir mafiozi, mo pa pe dir dominer, mo pa pe dir mars avek group pou touy enn lot mousalman. Mo pe koz lager zis pou Allah subhanahu wa ta'ala. Mo redir, dan sa affidavit la, ena bann kiksoz ki dir, ki konsern lakominote mizilmann. Mo'nn deza mansionn sa dan bann khoutba, mo'nn fer ishara apel sa, mo'nn donn enn ti hint, mo pe redonn enn hint ankor. Fer atansion avek bann zenn mousalman ki gagn anbete avek bann vander de din, ki zot aste dimoun, prezant din pou aste zot, answit fer zot travay pou mafia, bann pov diab pa kone pou kisannla ki pe travay, pe krwar fi sabilillah, finalman, se fi sabili shaytan. Bann shahid, Koran ansegn twa kouma to get enn shahid. "Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat." Pa panse ki enn shahid kan li mor, to panse sa mor ki, kouma dir, dimoun normal inn mor la. "Bal ahya, walakin la tash'urun." Bann la vivan, selman to pa kapav konpran sa lavi la. E dan Surah Al Imran, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, bal ahya'un 'inda rabbihim." Pa dir zot, zot mor, pa panse mor inn fini. Non, zot vivan kot Allah, yurzaqun. Allah pe donn zot zot rizq. Allah pe donn zot zot zwisans kot Allah subhanahu wa ta'ala. Ena riwayat dir, dan bann zwazo ver, bann shahid pe vwayaze dan Jannat kot tronn Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. E letan bann shahid de Uhud sa, inn desann pou Uhud, kan bann la inn trouv sa zwisans, ekout sa bien, kan bann la inn trouv zwisans ki bann shahid gagne kot Allah, bann la pe dir, "Allah, kouma nou pou al fer bann ki dan dounia kone ki zwisans ena dan sa shahada la, pou ki bann la zot presipite, zot pa gagn traka, zot pa dezespere kan zot pe shahid fi sabilillah." Hadis dan Musnad Ahmad. Kan bann shahid Uhud, zot rant dan Jannah, zot rouh pe vwayaze dan Jannah, yan'amun, zot pe gagn bann ni'am, bann faver Allah, zot pe anvi avoy enn mesaz a bann ki ankor vivan, pou zot gagn enn motivasion pou zot lager fi sabilillah. Zot dir, "Ya Allah, kouma sa bann dimoun dan dounia la pou kone?" Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Sa uballigh ankum." Mo pou avoy sa mesaz la pou zot. Allah subhanahu wa ta'ala desann ayat Koran, يستبشرون بنعمة من الله وفضل. Allah subhanahu wa ta'ala, ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Allah subhanahu wa ta'ala toutswit desann ayat Koran lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Dir bann ki pa ankor gagn shahada, ay la bon nouvel de bann faver e bann zwisans ki bann ki finn gagn shahada dan fi sabilillah pe zwir, ayat Koran desann donn sa bon nouvel. Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, li dir, hadis dan Bukhari, والذي نفسي بيده. Par selwi, li fer serman. O ummat, reflesi, to Rasoul pa koz manti. To Rasoul أمين من في السماء. Li lonet ki Allah inn fer li konfians pou donn mesaz Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pou li donn nou sa mesaz la, li fer serman lor nom Allah. Li dir, والذي نفسي بيده, selwi ki mo nafs dan so lame, mo fer serman lor li, وددت أني أقاتل, mo ti pou kontan si mo et tue dan fi sabilillah, فأقتل, mo lager dan fi sabilillah, فأقتل, mo mor dan fi sabilillah, ثم أحيا, answit Allah redonn mwa lavi, ثم أقتل, answit mo reshahid dan fi sabilillah, ثم أحيا, answit mo reviv, Allah redonn mwa mo lavi, ثم أقتل. Abu Huraira dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir sa plis ki trwa fwa, ki li dir, li ti pou kontan ki li lager dan fi sabilillah. E li mor dan fi sabilillah. Answit, Allah redonn li lavi, li remor dan fi sabilillah. Kan ou trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe met sa lanfaz la, nou konpran sa gran valer de sa ibadat ki apel jihad fi sabilillah. Ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pran depi Al-Ukhdud dan Koran. Al-Ukhdud dan Koran. De garson Adam alayhi salam, li gagn tue akoz so kourbani inn aksepte. Shahid fi sabilillah. Ashabul Ukhdud, shahid fi sabilillah. Le zenn da'i dan listwar de Ashabul Ukhdud, shahid fi sabilillah. Ummu Yasir, premie shahid dan Lislam. Hamza, shahid dan Lislam. Omar ibn Khattab, shahid dan Lislam. Julaybib, shahid dan Lislam. 70. Lislam pe kontigne, pe kontigne, pe kontigne fer takdim, prezant bann shuhada, pou ki Lislam kontigne ziska ki Allah subhanahu wa ta'ala fer so din prevalwar, e sa pou kontigne, e linn kontigne Omar ibn Khattab, thumma Uthman, thumma Ali, thumma Hussein, thumma dan Tatar, lager 700 Hijri, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, li finn lager avek bann Muslimin. Mem zot akida ti diferan, mem so bann opozan ki ti pe opoz li dan so akida, me kan inn ariv ler pou fer fas avek lennmi, bann Tatar 702 Hijri, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, li finn sorti, e li finn fer bann dimoun sorti dan fi sabilillah, pou montre ki kan lager ant Yahoud e lager kont Mousalman, to oblize pran par Mousalman, to pa tir bann exkiz pou to dir, to kone li fer bida, to kone li fer so akida pa bon. Se kan labatay ant Lislam e Yahoud, to oblize pran par de Mousalman. Alor, bann Mousalman inn kontigne donn shahid pou sa ummat la, e dan Gaza, dan 2024, zot pe gagn demonstrasion pratik de bann ayat Koran ki mo'nn site, kouma sa bann fami la e nou ummat pe donn shahada fi sabilillah. E mo fer zot kone ki ena plizier form de shahada, pa zis lager fi sabilillah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, من قتل دون ماله فهو شهيد، من قتل دون عرضه فهو شهيد، من قتل دون دمه فهو شهيد، ومن قتل دون دينه فهو شهيد. Selwi ki mor dan defann so dibien, li shahid. Selwi ki mor dan defann so disan, li shahid. Selwi ki mor dan defann so dibien, li shahid. Selwi ki mor dan defann so fami, li shahid. Selwi ki mor dan defann so disan, li osi shahid fi sabilillah. E pou ouver sa sharaf, sa loner de gagn shahada fi sabilillah, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ouver sa explikasion la. Li dir, الشهداء خمسة, ena riwayat, الشهداء سبعة. Selwi ki mor avek malad vant, li shahid. Selwi ki mor, me kan to'nn fini dir, إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين, mo lavi, mo lamor pou Allah. Kan to mor avek enn maladi dan vant, to'nn pran pasians, avek lespwar gagn rekonpans Allah, to shahid. E kan to mor nwaye, to shahid. Kan to mor batiman kraz lor twa, to shahid. E ena ankor bann lezot form de shahid ki Allah subhanahu wa ta'ala rezerve pou bann dimoun ki anvi gagn shahada fi sabilillah. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. E pou mo termine ayat Koran, pou nou vinn shahid fi sabilillah, fode Allah swazir nou. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء. Se Allah ki pran nou shahid. Nou kapav fer nou zefor, me fode Allah aksepte sa zefor la. E li donn nou sa daraja shahid fi sabilillah. Nou demann Allah, اللهم ارزقنا الشهادة في سبيلك لإعلاء كلمتك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.